por culpa de este aparato, tu lavarropas Electrolux ELAC hace esto. Ni bien está midiendo el nivel de agua que tiene que estar girando el agitador para un lado y para el otro, y el agitador está clavado. Nos vamos a ir abajo y te voy a mostrar el porqué. Y el problema reside en lo que es la caja del mecanismo. Ya tenemos señales de agua con óxido por todos lados mientras ha estado centrifugando, ¿ves? Eso quiere decir que el retén de la caja ya ha dejado filtrar agua, se rompen internamente y se endurecen, ¿ves? No van ni para un lado ni para el otro. Y si va con mucha fuerza, te gira como te mostré arriba, solamente el tacho. Dale me gusta y seguí el canal para ver la parte 2.